ngasi Manipur da leiriba leader khudimak se thamoi sengba amata yaudeba Manipur da hojik phabo yauriba politics sa sangaga miyamgi leader ne haiba singse thamoi sengba amta yauda manamara moiraga ai hak youth ama oina youth naha singna politics sa sangba mioi amata nuside thajadeba maramdi politics sa yauriba mi singse thamoi sengdabanina thajadabaneba aduna ngasidi mitmangda thamoi sengba politics sa yaukhailakba mima kaya naha kaya urakpadagi naha singna miyamgi damakta Manipur awonbam langnabagi damakta youth for change haibagi wakhalonda handaki lakadawbe election di anauba yawalama handaki asamba election oiroidori Manipur kanbagi phibama moirakpana maram moiraga naha kaya chongthorokna Manipur kalakani haibase ayang thamjage masegi marakta ayang haijani badi naha sing kharana aigi bike leibiu ai car leibiu ai si demand ta le de ima ipa kaya da sara heduna demand ta leba ayang na haijani badi makoina bike leibiu ama leibiu demand tan bodo ngasidi ima kaya ki maphamda Manipur kangadaba lidara khallu natrabadi Manipur se nakoina kalakpagi thodang lawragadi naha aikoi tungi punsi leitre naha aikoi se tungi lambi leroi ima sing Manipur kangadaba lidar oina khanbiu haibagi damakta sara henbagi khongjang ba taket matam yawlaklabane ba ngasigi phyamse maram maduna Manipur da leibiri ba naha khudingna ahalaman hojikti youth for change haibasida Manipur kalakadaba Manipur gi awon ba porakadaba naha sing amadi Manipur kalakadaba leader sing asibu singthok tana miyang leader ohenna ba honna ba matamda sara heduna ima sing asibu makoida ningai toba matam yaure maramdi ima sing asina ngai haki thamoi sonda duna akoina koila sarpa matamda aduga lerak khulakta kai digumba paisa khara yendalaga mitrang sanarakba deba karma kharada poyeng sen khara ya pisala aga ima sing asigi thamoi sumallaga ngasi macha masu sirakpa kudima kaufongna ba honara giba lekha tarakaba Manipur oira jibokta ima sing na puksel chapthokuna ima sing isa hatpa de chenari bali jar kaya se khangani haibagi wakhalon se naha akoina semdoktana kanamatana semdokpa ngamoi haibase ai haijageba Manipur se mikha porduna 1949 da Mother Agreement inagraba matungda ngasi Manipur se India ki makhada mikha porduna leklabani makoi ki makhada leklaba matamda Manipur ki damakta chaphat thorang ki damakta kari paikhat ke haina miyam nam tang maning halai yengbiyoba kari goma mata paikhat ba leiteba mitrang khatau banatara maram maduna masi paikhat len ge haiba taragadi any party ki manifesto da nupi angang halu any party ki manifesto da Manipur ki yellow mi muthalu adu adana phattaba amata yawba udeba tawatamu madugi party jungda lepiba mire adugi kendra ki mute singina Manipur laikha tanaba honabani haibase haibada haiman mathoeba maram maduna any party dagi ima penda amadi any Manipur ki damakta khanba Manipur ki tasengba lusingba na mating charba mioi tholakpa matamda naha singa chogatpam thoi aduga Manipur ki awonba khunayama oiraknaba ki lambi ama oirakani haibase haijake haina balai ahalaman singna yaskul ki kendra ki praja singi yumda loiba huida sa yengjak thaba matamda masu tolaga thai hai maramdi miyam no ba matamda handana yengini miyam na usipiro haibagi damakta akhoi imda horaga ju mapan thongda phasana unabagi damakta masu hape haiba waibo hainayeba adom ngasidi yaskul kendra si tasenga chawkhatpagi lamda khwaidagi sothaba kendra mani haibada haima mathokla roiba masegi sothari ba kendra se chawkhalange thangai sengna masu thakpagi nota asengba huiduna sagadaba asengba jinja khaiba tare asengba mahau leiba hapani hairagadi matik chaba leader khalaba matamda adu oigani haiba se haijage maram maduna Manipur ki damakta yaskul khakindata khwaidagi matik chaba leader hairi kanano haiba matamda ima brinda ani haibada haima mathokloi masi karigi damakta haibano haibagi wahang nasada hangbining leiragadi hangbiyo ai hang matang chaba matamda pung amagi hayo haibra pung manga ki hayo haibra ahyak mayek sengna haijage thamoi sengna ngasidi matam yamna sangna ai lawjar roige adugo loiselakpa ai hangna haijaning madi Manipur sigi lan hek horpadagi ima leibak ki damakta
इरमदमगिदमक्ता हौजिक फावबदा लैबिरिबा लीडर अमखक्ता ओइरगसु अमखक्ना ओइरगसु खनबा अमबोक लैते मरम मदुना लाकदौब इलेक्शन दा अखोइना सही मंगा खुदिंगी अखोइगी लुचिंग पाखोलोय सेंगदोपगी मतम लैबनिना मणिपुर बु तसेंग लुचिंगगा मणिपुर कलकदम मिहोय ओंथोपगी तंजा लहौदबा तारगदी तुंगी नचा अखोइगी फ्यूचर असि लेररोय हाइबसे इमानसगी मफमदा आइहा मसाना खुसा तंजौ तरा असि लोनदुना हाइजरी मणिपुर कनगदबा मणिपुरगी दमक्ता खनबा हौजिक लैरिबा लीडर सिंगदी मिथिबौ मितबाल ngaktनेबा मणिपुर लैखाट हलबा थेनबा ngaktनेबा अदम मखोय सिंग असिबु सही अहुम मसा हटबदा चेनरेबा सिंग असिबु अखोइगी प्रजागी दमक्ता खल्लबनि काइना पोस्टर थेतना ममांगदा ngang केंद्र खुदिं खरा उरैबा मसेगुम मसुम पाक नाइदबा थबकसे मणिपुरगी ममा ओइबिसिंगना मणिपुरगी इमासिंग तौरागदी नखोइना मसि तौद्रिङाइ मतमदा नखोइना पोक्चरिबा नचादो हु हापगा हान हातोपिरमो हाइबसे आया हाइजरगा टेंशन जगे